Reithora, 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 mantāralu, mantāralu. Dingala, dingala. One, two, three, go! Aja zimiksho hi ishi shimkhurwui vang ringphālāk kahai akhana kaji hi hāngngaiya. Kala Varivarali ningshiya. Khiwuivangkhala jiakha khamathā atam khami shimkhurwui vang Varivarana atam chida ithumli nganaomi kaji phaningung ngasaka. Kala leikashiya hili rāzang kahaiya ngasotnaobing kala ishāvāwui ngasotnaobing, kala shimkhurwui ngasotnaobing saikorali aja zimiksho hi thāda ithumwui leikashi jirali, kala chakmai theikhangarok aman saknai thāda. Khararnaobing kaho hi shimli pam pamlaga matheikhangarok thāda chikathā kachungkhala lei, kala ithum thāda ithum rāringkhangarum hi leishiya. Ishāvāna ringngarum kahai, sārā kahai saikora chi phaninglaga, awui zingkum 80 kakashung a hi September 15, 1939 li pharai kajiwui ishi teokha recording chi khisālaga zingkum 80 kakashung hi thāda ishāvā hithāda okpai khangasakwui vang Varivarali ningshina haira. Ngasotnaoli samphang khangarum, khararchan sākhangarum katonga hi thāda singkasida, matailāk eina ishi shimkhurbing, ikato, ishāmei, ithumbing hi ngasankhuilaga teomeikha achākum eina program va semping kahaina. China arui thāda zingyat mathālāk kahai atam hila Varivarali ningshiya, hili rāzang kahai ithum saikora hi shimkhurna, pānngarumda khalei leishilāk eina ringngarum khavai thāda ringphālāk eina aja hili thethaida khalei ishāvāwui amu sālaga sāmihaida khalei hi, thāda phaningungching khavai, naothot naothotna ishāvāli ina hānga, angtholla. As ima matuingai kahaina da hānga. Hi important sālāka. Khiwuivangla jiakha, naongarā kateokha leida khalei tongna ithumna recording sālaga video eina haisāra nawui amu chi. Hili rāzangda khalei katongla ithum thāda chithāda hailaga memory sāvai khavai. Rāringda khaleiwui ringkaphā chi hithā kho kaji hi shimkhurna sāngaiwui ningrin chi rimeithuida yarui saikorali phongshok khangaina. Ithum program hi hithāda zatnāra, zattāra. Arui haokaphok laa hi 206. Ishāvāna ningchānglāk kahai laa. Mikumowui mirinli ningkachāng ngavāserlākda lei. Chieina ana chi ningchānglāk kahai laa hi sālāksa da, chi awa 206 hi sāngarumra. Haokaphok seihā hi K.R. Shangkathan deacon na sāmira. Chi kupkahai thili ishāvāna kahunkha awui short speech matuimira. Chiwui thili ithumwui special prayer hi Reverend Mashangthei, senior pastor, retired pastor ya, ana thāda special prayer, Vareli ningkashiwui special sālāk kahai akha sāngaiya. Chiwui thili cake katatra, birthday sāhaoda rarhailala, thāda cake katatwui program akhana singkasa. Chiwui thili kakup hila, 411 hila, ishāvāwui ningchānglāk kahai khokharum laali 411 hila sāngarumluishitra. Kakup kala phākazāwui katonga kakupwui seihā hi ex-pastor Kyangnamna sāmilaga ithum program hi shulāk eina kupsang khavai sāra. Hiwui chili ina akha kateokha zatthā kahai akha leira. Kakup seihā marāchaoranglakha, cake cutting kupkahai chili ithumwui thāda ngasotnaowui eina kasatsang khavai atam, athum thāda ringrumra kahai, nganuilakha ringrum kahai kateokha khalei chi, atam hunkha, Ojā Gandhi atam chi hunkha mida lei ngasotnaowui eina. Chi mathang mathang zattā phai sāsa. 206 hi ithum sāngarumlaga mathang mathang zattā phai sāsa. Awungawui khuihon samphang, samkaphang masangma. Kazingram eina okathui Kasā Akhava Varivara, ishāmei Kushimli awowui eina pharākhuilaga, aja rāshungda nganao khami saikorawui vang ningshi. Kala awui mirinli nana krusu samphangda naola kachungkha samphang ngasaka. Apreivana aja mawon sāthuihai sālala, naongarāna ava kala avāli pharākakhui, nganaokakhui saikora chi shānkhuilaga, aja ishāmeiwui zingkum 80 kakāwui birthday zimiksho hi nali machot chikatda khalei saikora hi khuimilu. Hithāda sāda Proho ithumnala shimkhur hiwui kasā akhava saikora chi shānkhuilaga, ithumwui mirinli hi einala reikasang, shitkasang, ngataikasang masāngasakmilu. Hithāda sāda arui ngathor awui ringkaphā birthday zimiksho ngathor hiwui haokaphok alung hili Prohona rāngachonmida, awui matuiran matuishap khavai, kala ali seihā sāmipi katida khalei chila Varewui sokhami pokhuishap khavai, ithum meeting hi haophokta, Varena ngachonmida chingri eina kupsang ngasakmilu, saikora hi ithumli ngachang khamiya Jishu Khristawui mingli kapona. Amen. Ara iva ishāvāna atam chi phunga khuimiranu. Ithumlai mirin ringshika chiwui hi, kachot kachāng phuka chiwui hi, khorum toka na sai, mirinlai chotlaga khanalaga leisai. Chichu phungwon kachon mavaila okthuida leisāwui chi. Chichu phungwon kachon vaiwui kachungkha rāsamphei. Ringkaphā chiwui kathaka chiwui tamlai. Ida sipaina kathum shikha shaowa. Jail-la vāsei. Ina nawui phaningvā ithumlai. Varena matakhak kaiva rāsamphei, kathara samphangda, machon hi, lai inram khonai meeting sāwui tamlai. Machon lolai laida lekha. Ida torchlight papta kapik, pik, pik kashamingna. Ilang kashalaga, ilai shadunai khoijaga. Pik, yumli me. Yuk yumli me ka iwui phasā kaiva ka yum thila. Okathui tekhamatei, yirkhamiyei. Mikumola, mikumo ringphāmi. Chinida haiya, chini ha ringphāmi. Chili vāra khonsha, chili vāra khonsha. Kaji, ringkaphā hi hāngkhavai maleilei. Maleimei kaji thilei. I kachangkhat ningungda khalei, chi katamnei. Ilai china chikhur mavaila, ringramvai, chi ininglei thirāshui. Thirāshuiwui tamnei, i kaphaning chi chukhamei chi chithei, kateokha khangai, chen sāki. Sāki kaji, ina chi phaningrālei kana. Varena somi kahi ya katekmatei kakhuirārui. Ishi shimkhur samdini. Sholan shimkhur katonga khuirārui kha. Ina ringngaikhui. Shuilāka. Ima khamashit rikashi hi. Okathui hi wonnei. Kanama tak chuta sera ve. Yushika, yashika chiwui hi. Ina mida yashi, inao. Mida yushi, inao. Ninglai chukhuza, inao. Ivori hi. Tokkhangai toke, ida luchu. Thumbum la, thumbum mi, hotel li, mi phit na ra bi. Na, kachai ka, pamkhui hi, pamlu. Kha na, mei kamshoi, tizarui. Na kamshoi, phālaga singkatla koi di. Na khivang da thumai ko, ima thumla, tidi. Ilai mori tokmi toiwui hi, yarui mangālai. Ida mathing di kai ko rana ta mathing ko na billion ni. Thum tidei. Thum tidei wui ji, thum thumla lu jini ji ko, ina ji khalatkhui, thi khalatkhui ji. Kani tu, i, sing thapra lei, thapra lei, iwui pokta mi. Rai thokmi, tu inao shena, ida iyakha, ili hakhalana, hiyakha. Tingphā kasāngwui hi ini ya wolage, inao she, inao, ilu ila she hi, thumra khani karui, inao she, na khanao kaji hi, ina chila lei, pai tumde jiri, iliva haphā makhā thukmeirui, yorpa makhā thukmeirui, ilai khili ka, chiwui tamlei. Wuivana somei wui ungshot leilei. Khonshe wui ungshot leilei. Chiwui ji, ilu ila shida i, cha sāmi niwui ji, ina, mathar thukmiwui ji, luyu vāshangna ida cha sāmkhui tamlei. tharsap Rubeitiwui ningrin chi ili chili kali lei. Hunnakha i taitode, hunnakha da ina sāsāngai, sāsāsa. Kazingramla okathuila, kasā Akhava rikhamatai Avā Varivarā. Aja zimiksho nana hikathāda atam kharāmida ningshila mararmana. Nawui lukhamashan leikashi china, aja ava avā sāda khalei, khararnaobing sāda khalei, shokrāda khaleiya aru aranaobingli, shokrāda khaleiya naongarābingli kaping kapang eina otram ngathakhavai, sheba sākhavai, chukkhamaja kaphaning mavākashung chi, naongarāwui pheipāng khamakhao theikhavai ava avā sāda khaleiya mi saikorali manglāwui mikrak milu, manglāwui thangkhamei sangmilu. Shokrāda khaleiya aru aranaobing saikorawui tungli, Varivarā nawui pangshap yangsangmida, nawui wungram semkākhavai thangkhamei chi aru aranaobingli somilu, lumashanmilu. Ithumna mik ngapeoda khanā ngakhokda matheisālala, aja zimiksho nana khamong somida hikathā khuirākhami chiwui vang ningshila mararmana. Okathui hili kharā hi Khristawui wungram tekmateikhavai, semkākhavai, mamachukkhui kathei, kaphaning chukkhamaja mavākashung chi, nawui manglāna satsangmida, tekmateilāk eina nawui ningyur chungmeida shokkhavai sāmilu da Jishu Khrista naming singda khavāna. Lumashanda kakhuimilu, Prohowui ming china mashimānda chengchida kathānmilu. Amen. Varivarā ithum sokhami hi pongmi sākase. Haokaphokla katangla makhavaiya. Leiching kaja Varivarā. Aja ilo kuchimwui okthuirā kahaiya zingkum yangkha okthuirā sāda, anala kala shimkhurnala, aru arabing saikoranala, nawui lukhamashan, nawui sokhami, nana nganaomi saikora phaningunglaga, nali ningkashi miphungra da hikathā atam hi khuingasakda, nana hithāda chikākhami vang ningkashi midalei. Rāzangda khaleiya ithum saikoralila, Proho nana chikathā program hi samphang sākahai vang ningkashi midalei. Nana shirāi kahai mikumo hiya thot akhawui pongmang, nana chihokharan. Kaikhada eina, yākha, yurang okthuirālaga, anaongarābingwui shimpan rampan, aru arabingwui katang kashu, ali okthuida khalei mirin saikorali, ana mathingrik eina, manglāwui shongla, phasāwui shongla, nganaomida, yangmida, ngākmida khalei vangla ningkashi midalei. Hi khipākha khamaningmana kha nana, ana nali leikashi vang, nali shitkasangwui vang, kachihānwui vang eina, na hiyākha tekhamatei mirin hi khuirākhamina chithangchangwui, Proho nana isharnaobingli atam kachida nana hokahaiya Abrahamwui mirin phaningungngasakchingli, Jacobwui mirin nana Isaacwui mirin phaningungngasaklaga, isharnaobingna nawui eina ngapakki kaji atam tharan, ngapak tuikahai atam tharanli, nawui sokhami, lumashan khami, nana nganaomi akha phaningungngasakda, ning ngatei ngasakngai sāda aja ikathāwui mirin hina naongarā, aru ara saikorana sākahai saikora chi, Proho phaningchingda, nali ngavapmeida, ana okathui thāda, Proho okathuivaila, nawui sokhami tāshungda sādalei. He lukhamashan leikashina pemting kahaiya Varivarā, shimkhurli nana sokhami, lumashan khami, nganaomi chi hāngkhavai maleila samkaphangwui vang, khamor eina mahāngrarlala, aja ringkaphāwui ningkashiwui hikathā atam khuikhangasakda, ngasotnaobingli, shimkhurnaobingli, kala shāmei sāda khaleiya khararnao saikorali yangngarumngasakhaoda chiwui vang ningkashi midalei. Ara mikumo sāda khararnao kaokthuivāra kala mahāngrarmana, kha ikathāna okthuida leilakha eina ningla arui thāda mathingrik eina okthuikhavai, kala phasālila nana pangshap ngarumrida, Proho, Angaritpeida okthui vākhavai. Ara, awui manglāla phasāla nana yangmilu, nganaomilu da rosā sāda lei. Ara ithum khararnaobing hi ithum katharan okathuiwui eina kānningra da, himangli phaningda khaleina. Kha, Prohona kahāng thāda ithum okthuilala, okthui ngarumda khaleiya naongarā arong azā saikora vang sokhami ngasāngasakmilu, kānthuihai sālala, Proho kazingramli chi samphang sāra da kajiwui kachihān chi, naongarābing saikorala, ringda khalei saikorala, kala akhalatta lei, ringphā kahak kateokha khamleiya kachihān chi leingasakda, ringphālāk eina okthuiranu da, arui ngachānlāk eina rāwui eina, nanao mayara, Proho Jishu Khristawui ming singda sokhami hi sāmina. Amen. Vareli tarākha ningshi. Shimkhurli tarākha ningshi. Rākazip kahaiya khararnao, zingkum 80 kashung kahaiya saikorali, kala Tangkhul, kala shimkhur, athei asā saikorali iwui ringkaphā, iwui salam. I Kasom Tang hili rāzanga. Zingkum 12 kakā atam tharan Kasom Tang eina Mumbai shong tākahaina. Tarākha chithāva mangasomana. Kha rarkahai atamli iwui theikakhui khani akhamang khamei. Imak da hoi, ili ana kachāng September li pharāsi da kachāng shini lāngtai. Aja ungkashungna jisi kaja kachāng kathum lāngtai. Mak, mak da hoi, mak shim da hoi. A hi prayer partner sāda, hunnakha iwui mirinli kakhanang apongli zatda leilakha, iwui shim rāda seihā kasāli ngahotda, seihā sākhangaruma, kala seihā sākhangarumli shongfa thangkhami amak akhala. A hi lairik katamnao maningmana, lui khavā mareklāk kahaiya mina. Seihā kasā khamakhuna iwui theikakhui thāda, kachikathā kakhanang, kachot, khon kazar, kasak, khalei apam kazipli ngachon ngayā matheila atam mahal zatungda va seihā sākhami, seihā kasāli sharuk khuilaga, ngasotna hosanglaga, hikathā seihā sālaga otram ngathao kasā amak akhana, khararnao akhana. Kala a hi kachangkhatta chi iramwui atamli khon kazar khamra kong kashimān kachikathā kashok yurwui vangda shākhi kasā kaji hi church li khani kathum shida khuikai mamayālāk kaja. Shākhi kasā hiya mi shaokazatna, hili khayungna, hikathā hi masākapai otna da. Shākhi kasāli mamayālākla nganing kasā, shākhi kasāli makazang chi Varivarali katheiya mi akha. Hikathā saklāk eina awui ot manga otram khangatha yākha chikatlaga chi ringkharā atang ana kahāng thāda kachot kachāng kayākha phungsālala, seihā kasāli shimkhur kachot kakhanang kasak khalei apam kazipli vālaga seihā kasā kaji hi kayākha shitsākahai, kala chiwui shākhi mida khalei kayākha leida lei. Chiwui theikakhui khani akha kahāng. Aja ithumwui khararnao kaji hi aja atam yangkha i hiya, nganuimikapta 80 years li i kachāng shini zatda thāda lei chi zatphok haira. April li ungshungra iwui zingkum 80. Aja zingkum 80 kākahaiya khararnao kaji hi mayarnao eina yangkha 36 lei. Kala ngalānao preinao zangakha preinaobing hi 44 lei. Aja 80 kākahai, 80 li masuitāla leida lei. Kachikathā kākaphokla leisāra. Kha 80 preinaona 44. Kala gaharnaona 36, 80 leida lei. Aja hikathā hi thotchānna, haokaphokna, leishi kachangkhatta, ringphā kachangkhatta, shimkhurli tarākha masotmida lei. Hikathā phaningshok khangasak hi Avāvana imak hina seihā sāda okthuirā kahai, aja awui aming khushim, yarui saikorana, khukajiuna theida khaleiya gaharnao akha sāda ringkasā, Somdalwui vangla, kala chi ramwui vangla, shimkhurwui vangla khayākalāk kahaiya, okpailāk kahai mirin ringkhangasak kaji 80 kashung kahai hi, hi okpaiya mirinna da shānda, aja hikathā first hi khare ramnao, khararnao kayākhali hithāda khokha sāda azak amai matheila leikasā saikorali ngasopamda azak amai theikhangarup samphang khangasak hi Varivarāwui hakkhamataiya sokhamina. Marākharar kayākha leisāra, saikorali Varena sominu, okkapai chi samphang ngasakmilākranu kaji hi seihā sāya. Ina hiwui vang ningshi kachangkhatta. Praise the Lord. Imakli okpaimeiranu. Ningshihaira, Somnaowuina, Ojā Kanwuinala samkaphang vang. Naoli, shimkhurna yarui katongali Bible akha pāsangngaiya. Psalm 100 wui 5 li, Proho hi kaphāna, awui makhangachei leikashi chichinga, ning katongla thot kachida mangacheimana. Hi ithum ishi shimkhurwui theme sāda, Varewui mangāli, Varewui sheba sāla okthuira, Somdalli leida khaleiya ramnaobing saikorali leishida okthuitheikhavai, kaphā sātheikhavai, khamashung sātheikhavai, ishi shimkhur saikorala Varewui mangāli aja zimiksho hi ringra, ringngaiya, Varena lumashanmilu kaji hi Bible hina ngasoda kapona. Ara ithumwui khamataiya session kup mamānluda, kakupa atam hunkha, ishāvāwui mirinli cake kakattiya masamphanglākrang kajina. Kavāngla jiakha, arui thāda luivālaga okthuilaga ithumla kazanlāk eina okthuikahaiya. Varena lumashanmida kateokha thāda, yaruili kateokha kazang eina, aja ishi matailāk eina hi cake hi katatra. Hi thāda, ithumwui leikashi thāda, chi ithumwui, ishi shimkhur hi nao chishatna. Mayarnao kathum, ngalānao phangā. Thāda, akha mawan sāthuihaira, ajakum, ajakum. Chieina, achon khararna ali cake chi mishaira, hunkha ana rupmira, shimkhur katonga mathun sāda chang, ishāchon Pemreichonna chi cake sāmira. Ishāchon hi, ishāchon hi shokmilu, laga cake chi tatphai sāsa. Ringphāhaira, ningshihaira. Ishāvāna arui kateokha ringphāda khalei hi, ahor ini, shakazāwui eina haophoklaga, matailāk eina ina kateokha phongshok ngai papa. Awui mirin hi kateokha ning ringkaphāva chili mataisanga. Kha chili mataikhamei akhana, i kato ning eina atonna, ali, leishilāk eina sāi. Iwuili pamma. Ishāmeinala sāi kathālala, anina Amway hi, Amway wui tablet hi mavātlākla, every month, chithāda mavātlākla, anina arui rāshung chaoda, mathālāk eina ishāvāli nganaoda lei. Chieina ina phaninglaga, kaphāva phālākla hi. Khuisāmei tangda chikshok jiko. Awui khamathā hi chang. Ta leishilāk eina naongarābingna, kala ishāmeibing, ishi shimkhur katonganala, katongana nganaoda lei, ali arui ringphākhavai kaho hi sāda lei. Chieina aja ishina thāda matailāk eina, i kato ininala machukda khalei hi, khararnaowui sokhami kakhui hiva aman saklāka. Chieina ithumwui mirinli hi hotnara kaji hi, teomeikha ini, thāda iniwui ministry li teomeikha ngazeklaga, khuli vālala, khararnaobingli sāpaikha, thāda khararlong makhaleibinglila organize sāmi. Hi aman sākho jipa hi, masātheilala, ishāvāna sokhami kahowui aman chi hāngchitheishonhaoda, chi zatshonda lei ishila, chi hotnada lei. Da ithumwui mirinli sātheihaowa, leihaowa, machilākmara. Langkaso kaho hina mikumo kachungkhali tātung ngasaka. Kha Varivarali theilaga, Varivarawui vang khayākalāk eina ringngai chi hotkhanāna. Ithum katonga cooperation miserda, aja zimiksho hiva ishiva ningshinahaira ko, ringphānahaira ko. Kala nathum hithāda rāsamkaphang hi, thāda i hi emotion sāngaihaowa. Ishāva maleithuda ya. Ishāva ngasotnao chungchangda lei. Ishāva leisāsi jiakha chungmeikharda ringphāra. Chieina avāva leida khaleibing, avāvali leishimeida, ringphāmeida, otram kathui kakhui khoiya. Ithumwui mirinli hi aman sākha zang lei jipa hi. Thāda shimkhurbing, ngasotnaobing rāzangda khalei tongli, thāda iwui shimkhurwui eina avāvali leishimeida kathāda ringrakhala kaji hi, chungmeida otram ngathāmihaisa, chungmeida ningtongmei je. Otram mangathāmithu, chungmeida wukhanang, ithumwui mirin hi. Chieina ishiwui chikhurli cross li kapi. Naongarāna theihālura kaji atamli, nava masamphangrar da. Chieina naongarābing ithumbingli, Varivarana atam leilakha, ringphālāk eina sāngarumtheisi kaja, hānara da i phaninga. Thāda ishāvana, ina ot post samphang kum chi, a chi thihaoda, 1999 ya. Awui ringkaphā chi hāngkhavai maningna. Ishāva ringphā theilāka. Ishāvāva ringphālala expression chungda masātheimana. Kha ishāva ringphā theina da. Ya, ringkaphā kaji ningli. Thāda chi phaningunglaga leishilāka. Chieina ithumwui mirinli leishida ringtheikhavai chi hi, aja zimiksho ishina teomeikha kateokha, thāda yaruili ngakholaga ithum ot sāngarumngaida khalei hi, thāda Varivarali yangkalaga ithum leishida okthuitheikhavai chi hi, thāda program kasāna. Rāzangkahai saikorali zatluida ningshinahaira ko, ringphānahaira ko. Atam thāda saklāk kahai, cake sāmikahai saikorali ya. Kala shimkhurwui eina ngatengda rāserda lei, athang ina ishiwui, ishāva eina ishāni chi maleito hili. Matāzangngaira hili chi. Anina khanganingkāmihaowa jo. Ani hi Phungchamwui eina katāna. Shokra hi. Ishāva hila ojā sāsai, headmaster, retired headmaster na. Chili thingthingda akha ngasoda lei, thingthinglāk thingthing ya. Chi Ahor Shachonwui naongalāvana. Thāda anilila hili zanglāklu da ishāvā eina ishāva leishingaroklāka. Chiwui vang eina thāda saklāk eina zangkhami vang ningshihaira ko chi chi. Awo eina anili hāngchiphunda lei. Mangamleng, Mangamleng. Ishānili Ngamreiphi. Mangamleng Longleng da. Ringphāhaira, ningshihaira, kupsang phaisā se ara phāzākhavai ithum mathangda hiwui chili ayala han mathālāk eina hāngi, ishi ningsanglāk eina hāngi, avabingli, thāda ngayā mapilala, ishi chinaongarābing shoklaga, shāvābing zanglaga ya, ningsanglāk eina hāngmihaida lei, ringphālāk eina zangrumkhavai sāsa ye, hāngngai kupsangkhavai hi, 411 hi sāngarumlaga, kupsangra, kakup seihā hi, ithumwui ex-pastor arui Kayanglamna kakup seihā sāmira. Iwui morei pheomihai. Ina wukli kakhanangla. Ishāmeina raimihai. Kakhanang kachot chithāra. Ringphālāk kahai function hi khangachang eina ngasoda, shimkhur hina Hikathā thāwui atam samkaphangwui vang, Vareli masot kachigat samkaphangwui zatkhangla ngarānhaida leili. Zatkhang hi Vareli masot kachigatwui zatkhang, ringkaphāwui, ningkashiwui zatkhang hi ngarānkahaiya kashak kazā hi khuikida rāzangda khalei ithum saikora somilu, shimkhurlila somilu, ngarānkahai hanzatwui tungla somida, hi kakhui hina Varivara nawui ming tekhamatei ngasāngasakmilu, nana somilu da khani makaka Khrista Jishuwui mingli seihā sāda kaponi. Amen.